lane prosenn, bann la pou dir ki lakes inn ranpli. Ah! Sa pa ti dan larepetision, ah! Eski nou kapav reponn sa kestion la lane prosenn? Pwason Lavril, pa Pwason Lavril? The Crazy Show vous est présenté par Eagle Brand. Families, bonzour, bonswar. Azordi dan Crazy Show, nou pou koz lor enn pwason bien spesial. Enn pwason ki pa dou, enn pwason ki pa sale, enn pwason ki pa sounouk, me enn pwason ki naz boukou lor nou ledo. Se bien evidaman pwason davril. Nou tou kone le 1er avril, nou fer bann ti joke ar nou bann kamarad pou anbet zot inpe. E azordi dan Crazy Show, nou invit de marsan pwason, misie John, n'est-ce pas? John pa tro kone. John pa tro kone. John pa tro kone. E misie Joe. Bonzour zot tou. Kone inpe. Dambery kordone rouze. Dambery kordone rouze. Ay, ay, ay. Koste tate gete. Ou labous ena enn problem, non? Rakont, rakont, rakont. Li ena enn pwason, li ena anpwazone. Enn pwason ki pena non. Li anpwazone, lage li vire. Ay. Enn pwason so sa, enn pwason kord, krwaze ek enn kord oubli. Ay, ay, ay. Pwason monte, ki bat latet. Alor, zordi nou invit zot, mersi ki ou'nn vinn lor plato Crazy Show. Nou invit zot pou enn ze. Zot konn Squid Game? Ki sa? Squid Game. Ou konn pa? Kalamar, wi. Ah, kalamar. Wi. Kalamar game. Non, wi, ay la. Me selman, pou nou, pou apel fish game, korek? Pwason game. Fish game. Wi. Fish game. Enn kado, sa? Ki kado? Kado? Non. Ti kado, non? Non, pa pou gagn kado. Pa gagn kado. Tou zot donn kado. Wi, wi. Non, me ou kone, dan Crazy TV, malerezman, parey kouma bann, lakes vid. Ou konpran? Non. Nou dwa tou. Ah, bon, biye ale retour, se pa gagn. Biye vwayaz? Pena stime sa. Ale, zis ale, ale, zis ale. Non, pa, non, la ou vini pou le fun. Kan biye ale retour, Vacoas Mahebourg Marseille, se pa gagn. Wi. Non, malerezman, non, e pa gagn. Fun la, malerezman, malerezman, ou deklase la. Ale, me pou le fun, sa, vini. Wi, vinn lor plato. Se enn kestion, tou kestion donn kado. E get sa, get sa. Taler mo a get enn kou ki mo kapav fer, korek? Wi. Taler mo get enn kou. Taler mo get enn kou. Ki nou fer la? Hein? Ki nou fer? Ki arive? Pwason Lavril! Ah, ok, ok, wi, wi, wi. Pwason Lavril. Wi, wi, se dan mood mo trouve la, hein? Mood, mari mood. Me mood mol tou, sa. Enn ti kestion avan nou koumanse, hein. Mo ti anvi kone ki bann pwason zot vande? Mwa, mo vann pwason sale, mo vann pwason sounouk, wi, mo vann pwason pena lesans, pwason pane. Ok, ok. Mo vann viel rouz, anfin, tou viel, tou sort kouler. Apre, mo vann pwason makro. E, ou la? E, hein? Makrel. E, kot langaz ki... Non, bizin dir avek enn style. Pou atir klian, bien sir. Oh! Ou dir makro. Wi, mo dir. Kan mem koumsa, nou pa pou dir ou. Nou pa pou dir. Pwason, pwason, wi, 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 wi. Nou pa pou dir. Bon, ale, mo explik zot prinsip fish game, wi, korek la. Mo pou donn zot. Ah! E ki ti sa? Gard pwason, lekay pwason, hein, se... Lekay pwason, ah, on oblize, Sorry. Bon, ale. Sa mo pou explik zot prinsip fish game, korek? Mo pou donn zot enn news, zot bizin dir mwa si news la fos, zot bizin get swa mwa, swa zot get dan kamera, wi, korek? E zot dir pwason Lavril, korek? Mari sinp sa. Pa konplike, pa konplike. Ale, ale, ok. Nou koumanse par premie news. Laz pansion pou revinn 60 an. Hey! Pwason Davril. Pwason Davril. Pena okenn sans sa revinn 60 an. Pa krwar. Pena. Ben wi. Sime. Lakes vid. Lit lesans biento pou vinn 10 roupi. Reponn, reponn, reponn. Kouma dir? Non, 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 non. Pena sime. Pwason Davril. E, manier ki sa pe deroule la, la. Hein. Pa ti bizin apel sa pwason Davril. Hein. Ti bizin apel sa pwason Bezanzes. Pwason Bezanzes. Pwason Bezanzes. Ben wi. Pwason Bezbas. Ay la. Ale, nou, ankor enn, ankor pli fasil sa, non? Pli fasil la? Wi, sa. Ale, la, pli fasil ki fasil. Ale, fasil, fasil. Bann politisien pe dir ki zot pou travay dir e zot pou travay pou lavansman pei san ranpli zot pos. Bien, bizin reponn nou la, la? Reponn la. Atann, Tari. Ale. Reponn. Eh, pwason davril. Pwason davril. Pwason davril. Pwason davril. Wi, sa va. Bon, sa nou pa kapav dir, kapav ena, kapav pena osi, sa pa kone. Sa mo letan pou reponn. Ale, ale, ale. Inpe konplike sa, sa kestion la, la. Exactement. Wi. La, bann pli fasil. Ale, enn pli fasil. Wi, la. Enn fwa ki foutbol inn koumanse, nou pa kontan kan personn vinn deranz nou. Apart kan mo mama amenn so poule kroustiyan. Sa wi, enn plezir. Depi ki li pe servi Panko Bread Crumbs Eagle Brand, tou so bann kroustiyan bien kram-kram. Aster, zot tou tap lalang, aret manz latet ek apresie zot foutbol. Eagle Brand, li met nou tou dakor otour enn bon ti manze. Fan foutbol ou? Anfin, mo pa tro swiv foutbol, me selman kapav viv. Ale, Manchester United pou gagn Lalig sa sezon la ek lot sezon. Wi, pa pwason davril. Ah, pa pwason davril. Sa mo lekip sa, depi zanfan, mo konn Manchester United. Wi, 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 wi. Ou'nn soufer pandan tou sa letan, me mo krwar ki ou pe reve sa. Hein? Mo krwar ou pe reve. Fe non, ni. Res dan rev. Sa, mo res dan rev. Ale, nou ena enn lot ankor pou zot. Biento pou ena enn shopping mall, enn gran mall ki pou ouver. Alor la, ekout mwa bien la, hein. Enn gran mall pou ouver dan Trou aux Cerfs. Dan bor trou la? Non, dan bor ek anba tou, dan trou la mem. Dan trou la? Wi, wi, pou ena letaz tou ladan. Gagn lasanser tou? Wi. Tou dir. Souterin, souterin sa, souterin. Souterin, lor terin, lao terin tou. Anfin, mo pa tro krwar ladan, mwa, reponn twa, reponn twa. Mall dan trou? Trou mall. Kapav, parski partou kot to ale, ena mall. Definitivman, wi. Partou kot to ale, ena mall. Se vre, trou mall. Tou mall, mall partou, hein. Enn trou mall. Enn trou mall. Mall. Wi. Alor, pwason davril, pa pwason davril? Reponn twa. Posib. Pa pwason davril. Wi, sa la, nou kapav al si 50-50. Nou kapav al lamwatie, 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 lamwatie. Wi. Nou dir zis pwason. Rien n'est impossible à Maurice. Exactement. Aster la, lot news. Lane prosenn, bann la pou dir ki lakes inn ranpli. Ah! Sa pa ti dan larepetision, ah! Eski nou kapav reponn sa kestion la lane prosenn? Apre 5 an, mo panse. Wi, nou pa reponn alor. Apre 5 an, mo krwar apre 5 an. Ale. Pa lane prosenn, pa kone. Nou kit sa kestion la koumsa. Les kestion la pou linterogasion. Eh, nou la, nou reflesi lor la. Reflesi lor la apre nou. Bon, aster la, nou kouch ma zordi, hein? Hein? Nou gagn nou zordi. Ok. Ale. Eski zot kapav prepar poutou dan 4 minit? Gato poutou, hein? Non, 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 non. Atann, atann, atann enn kou la. Hein. Prepar poutou dan 4 minit. Wi. Non, mo prepar pou mwa dan 4 minit. Pa kapav poutou sa pou 4 minit. Non, gato poutou, ou kapav prepare dan 4 minit. Gato poutou? Wi, e fer li ninport ki form la, hein, kare, triang, ron, anfin, ron, dizon ron. Tou depann lakantite. Se pa dan 4 minit, pa pou kapav, 4 minit, non. Reponn li, to fer dan matematik, tata. Pwason davril, pa pwason davril? Definitivman, pwason davril. Pwason davril la. Gete. Ah, pa posib. Mo montre zot la, hein. Gato poutou par Eagle Brand, nou sponsor, hein. Ou pran sa, ou met dan microwave sa. Korek? 4 minit, ou poutou pare. Ki ou dir? Nouvo, hein? Nouvo sa, hein? Wi, bon, me sa nouvo. Ou donn mwa la? Wi, mo donn ou kado. Tou, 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 poutou. Ki ou dir? Tay, tay. Me selman, ki ti poutou sa? Ou sa, ou pa enn bwat ankor? Taler mo rod li lot kote la, dan store. Si ou donn mwa enn bwat, la, mo apel li ankor enn bwat, li apel poutou, poutou. Ah, pou nou tou. Pou nou tou, la, pa vinn poutou. Tay, sa la, zot fer ta. Ta, pa ti konn ditou, mwa, Eagle Brand. Pare, tay. Bon, an tou ka, nou ariv lafin nou emision spesial Pwason Davril. Mersi. Mo remersie zot pou zot aksepte vinn lor nou plato, ki zot pa'nn ale, zot zwe le jeu. Korek. An tou ka, mo dir zot mersi pou tou. Mersi boukou pou linvitasion, pardon. Non, ou pa pe remersie nou, ou pe remersie pou tou la. Nou tou, mo pe remersie zot. Ale, sur ce, mo dir zot, ciao, ciao. Ciao, ciao. Ale, pwason, pran nou de fwa dorad. Lameri kontinie pwason.